Bonjour à tous, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur les pirapix et les rubik cubes d'Ayan. Et dans la vidéo précédente, j'étais avec mon frère pour les nerds, et là aussi on sera avec sur les nerds. Donc il y a un chronomètre. Il y a un chronomètre. Enfin, un timer. Vous voyez un timer. Et là, vous voyez le vert? Ouais. Donc là, je serai avec mon frère. Désolée de... Voilà. Donc là, ça chronomètre. Vous voyez? Et là, quand j'appuie sur le 1, ça s'arrête. 4 minutes 31. Et nous, on va faire ça avec un pirapix et un rubik cube d'Ayan. Donc, à moi de filmer à moi. Donc, je commence avec le rubik cube. Voilà, je vous montre la tête de mon frère. Et voilà, donc je filme le... Bon, go! Et il a fait 5 minutes 5 secondes 52 et 52 milliers. Et 52 milliers. Donc là, tiens, et c'est à ton tour de me filmer. Après on échange. Razer. Donc ma soeur c'est une pro en pyramix et moi un pro. Voilà. Donc moi je vais appuyer là, il est là. Donc j'appuie. Comment on peut appuyer? On voit pas. Désolée pour l'erreur. Ça... Elle l'a fait fini, hein, désolée. Désolée pour l'erreur de cette Tu fais timer vidéo. Donc on fait timer. Ça compte plus là. Donc allez, on tape vert. Attends, il tourne mal. Normalement il tourne mal, donc je vais recommencer. Après... Normalement elle fait 1 seconde, c'est son record. 2 minutes, 2 secondes 48. Maintenant on échange. Voilà. Je prends le rubik cube. Moi je suis un pro en rubik cube en pyramix, je vous dis. Et moi en fait je suis nulle en rubik cube. Non. Là, enlève le pyramide. Bah non. 1, 2, 3, c'est bon. Donc il a fait 3 secondes 98. Donc un mot avec le rubik cube. Donc je suis trop nulle. Et je voulais vous dire qu'il a fait toutes les faces. Hein. On va pas le mélanger, ça sera dans une vidéo, la prochaine vidéo. Donc là, je vais vous montrer de face. Vu qu'en fait, ma soeur sait le faire, le pyramix. Mais Tony! Non, rien. Il s'est gouré. Donc là, je vais compter le minuteur. Enfin, le minuteur. 1, 2, 3. Je vous préviens, je suis tout de suite nulle. Hein. Je vais pas vite comme mon frère parce que mon frère c'est un pro. Là je suis déjà dans les 6 minutes. Ça va. Et si je me gourre, je suis... T'as 11 secondes. Voilà. Donc Razer. 12 maintenant. Et maintenant c'est... Bon, je vous fais une dernière petite démonstration de rubik cube. Et après on fait suivre. On fait rubik cube pyramix. Et après je prête à mon frère mon iPad. Vous vous en fichez. Regardez. Il est là. Mais arrête, j'ai pas envie que tu me filmes. Ok. 5 secondes 45. Mais... Ok. J'ai pas envie que tu On me doit... filmes. Et on va Ta faire... vidéo est Donc voilà, c'est fini. Il y aura une deuxième partie. Et donc à bientôt. Non mais je blague. Je À blague, bientôt. trop bien. À bientôt pour une nouvelle vidéo avec les pyramides, les rubik cubes, les nerds. Et en plus, il y aura des 2 fois 2 la prochaine fois. Et la prochaine fois, on va faire une vidéo sur les jelly belly et tête brûlée. Et on aura des 2 fois 2 Dayan, un pyramix non Dayan, un 3 fois 3 Dayan et un pyramix Dayan. Voilà, comme il le montre. Donc à tout de suite pour la deuxième partie, comme je l'avais dit, pour la deuxième partie. Voilà. Donc à bientôt. Bye bye. Dis bye bye. Good night. Au revoir. Bonne nuit.